كندي كراتشيلر بهيجي سنتار لوهن جارخان نهيليجن فيرمرجر كلام ترابط جانا بلين بهيجي خيكل قصدك ألكساندر دانيلا بيتن لاتن قمنا هنتهن عن كبسيرة ألكساندر بو قص قط ميستلي قطنر بو بليجن تيرد هت تبدور أتاك ميستلي من تيرد عمر شو تابوتن تشوت كيم بو بلا قطن مود بيل كفين سانو لغاكيد بتسب وانا بو خلاص كردوك خلاص أستغندي واتهو بو فناريك تا خلاص أتن لي قطن هيك فناري نه نه جان. وطن هتان كيف بيتلا؟ وسبي دابا تندو. إيه تو وطن وهاي بام كيرين انت دكمنو هاي يكون نه. وطن. وطن هو ترو كون نه. هو براس كولا ترولر. وين جو ستوكا؟ إيه. تيو تولا خان تهاد جهاد جرت وهاد تبغى راس كولا خان. إيه. إنتي بروح شتر. قارن عاقد تختبو بتر بيت. إيه هو. بلا بلا خاطر. Это та хаджа тахсыва катуралдар улу бар, туары улухтар бит. Балар улу вараллар ой баңга. А. Жабо Джон кене ду бен кене ду. Манттан бем кене үс ба. Онда Джон кене. Мхм. Жолла кене. Олата Александр. Эн ха курсун хана алахтык да. Келлин котон туттун онна сүхи итебинден котон туттаган ди. Онна хразы Джон сүхидин көрөм деген бул аннамытын да. Джон кене көрөм деген. Онан камнастан ароттан. Джон кене сүхидин көрөм деген. Ата үксүгөр жандар кайылдар бастан сирин ылалар, документ үлекеретелер да. Онтан котону тутан тахараллар. Ата мен болгону дигине хирим керене мердеттен бер битим наганы кайын табылды бакайдылар деп. Аа. Дигине моллук тактар деп өйдө. Мен икки дегенче кас кагалап хүлбе. Ракел битим хүлбе битти. Аа. Жо хонду көп бүкүнде. Үс сылты хара хатам хара. Баста мен ылуга котону отур бутум. Антон Булырым олла мегі бір үлкенін қотын өр арендаланы үсті үйіл сүй өтіне бейілін тұт көрін тұр бұтым, 19 тәбіні Булырым қыста бұтым. Антон бұйыл бұл әлбәт әбіне мүні сұлығаны қотын ұстанлара. Олады бұл қолы бұрат түрдін, әтті тәбі қыстан тұрарыттан бәйін кейіне түхөне? Бәйім кейіне 14 тәбі. Жан, ой, уже бұл там яқтар тұр әбіттер бұтта. Әті бұйыкке. Бұл яқшы әттірі. Бәйін кейіне дұ бұл жанлар кейіне дұ? Джон кейіне. Эо кырата мене, бу бир улухан жон кени. Сынатан кайда караган Александр же? Касты караган. Унага иккеңер. Аха. Ону таханан оттор. Оттор. У бейлере калалар отторун. Тыха кастар болла иккили, ону бу бороз кулары тыхын жалыйдым. Дебетне. Ону кыстыр оттор бейлере калам ерелер. Жон бирәчи жон элбек багарар эчи. Ата котоның оһолдуудын кенде элбек кеүрү гаяута. Ата пока оһолду дигине ата билди бакыр дүктөрө тегин. Ата бир эддетте уже үлөс биттере дигине. А. Ата оһолдан кийин бүтүн кенде ирачи кеүрү этпеймен бүтө. Да котон туллаган. Кыһындар да жагылдар. Уччу да атам бат сүйүлөт. Эй, кук болду. А, саха ынага арайтам бат тилерди. Ол бехинде градус кондукта жат. Да? Он нугахыр. Это уруп кетти, манна бар он нугахырлар. Жаһанынден дагына. Даһа жаһа тамара уула тамаран ихинде келдер ди. Ота го хали дах бабы болду да. Аха. Нар лампа нанер. Мен билеген убе уйга лампа бутсыр да тарх. Бин лампа мен арам барын эн лампан колбан көрөк кара кайтак кестери. Бере. Барда. Ата билесе түннүгүнө хырда да турар ба. А. Ата кехе ин бусах ин тахарар гади. А, это бу фонаригинен. Атаңаннын көрөгөн жеби көрдүк. Онну көрөбүтчү. Онун көрөнгөн растыгын. Александр бен бет ухун кейген анын мантык анын мыгып байды да. Ото бу тардык төшөй болдун жемин нору тийди хода да. Ай, тебеги. Мхм. Ча оптуна калып. Манны болганы сийген тардар дебиттер. Мхм. Токотонум намы кап болбут. Ары үрдүк болбут болду. Биени дийин экселнанын оолу болун. Бир не дере хигер тутай эсми. Эй, үйди атар. Ата манда ини ден кесилер да. Үй. Аны мен атабыне. Бу Александр бир недели хигер котонун тутан тахар бит бехен местелеге дилер, онда кыхыны буга ота сок сөйхү көрбүт. Уулу. Аны ты курсун ки героя бип бутты дивен. Ол герой же бара мун көрөр бип пинде. Неделенден кайтар бапа. Андыктаган. Би опу келбите шөй байда. Хырды. Эте бүнү томанды фонарик так. А. Ди. Ика теорийле билдери бу. Наха карагас ди. Кии кадере мандык карагаска туху. Мен да.
استغفر بنارده هاتر وات هاتر واتخه بيتو بولر كي بغار كيزك بينه ديله خالوي بيتو بولده Александр Степанович Котоногар кыстатан турар 4-дөн сетпес үйхүтүттен 14-де бейтін кені. Дебілігін самай сүрінін әтиағым. Александр 2 тұхынча сүрбе 1 сыллаққа әрі, дөйдітугар жарқанға төннен кәлбіт. Бұ иніне намынан чүрапчынан сылжан қағайысты баларға үлілі әбіт. Саңа тәрінер кейі 3 сылығығыр, қайдақ 14-ті бөлімміді болуы. Нучалы еттаққа длинная корова ден программанан 2 ынағы ылбыт. Онна ғалға қыттығас тұрбыт. Бұ ынақтарынан нұғар 2 тұхынчы сүрбе 5 сылға 2 улақ тенгіхәне төттірі беректі. Онтан 2 сылғар ғаллар қотонларын уласы бұт. Онна қыратық қамнастаны түхәрі жон сүйхүтін үңіғы көрбіт. Бәйтін 2 нағын 2 барас қотон ағам тұран барыта 19 төбе сүйхіне қыстап бұт. Онтан сүрбе 2 сылғы әбей ұғынынақ программа ұсыловиетін құрдық кәпсетен ғалттан 2 тұғаға ұлбыт. Уу қарчынан сатан атыласпат кейеқа олық сөптөк программа боларын Александр бәйтінен білбіт. Бұлырғын 2 тұғынчы сүрбе 3 сылғы әмей 1 тұғаға жамтан ұлбыт. Онтан 3 сылынан әмей тұғағынан төнінлер еқтәк. Жаманлық үлелен ол сүйуді қыры-қыралан әбілдер. Бұйыл әтенге болдығаны номну түйет ұланырын ақтанар. Жондар кәрін көрін бұрын тоқ жилдері сүйіпі түшіге ең жилдер де тұрыптарын? Әті, үшіге бұйла ағар батар дейтті. Әті көрі әджалы бұ. Бұны... Әрі ұлғандығыны тұппақ қағанда, анар әкістен бір әргін әжі? Көй, әнір үші ұтта аватақ бұн. Әнті көй, жегін ехіде қам әжіқті әрімін. Әрі қоққы шөй болықты әті болды әжі, кей үлеті чәпчеқті әті болды әжі. Оның үші ұтта аватқа бұн. Әті ғата рүксал болы. Ой, жа білеген қолы бұры үрдәқ анығы үшігөй бақ құтанлары тұтталары. Аға, тұп біле біл. Жи, оның қолы бұры бұ тұтта қатан барыңын. Қолы бұры қатчылы амылырын ғоңыз тұметі бұ. Қоғытығын жаңында елі қағығын. Әу, оның әбей сүйіл әкі хекімелі әу. Оның үйіңі қарийіні тұ, ойоғам өндегір. Бұрас құлыр әхатап кейінгені. Бұрдықтан. Ата күшігі үйді Александр? Ата үйрәді үйтір үші өп бөлігіне. Барды төзінің қаяны үйлі оқ бұғынны. Қолы бірі хин кейбе әйтін аяғын де бәйін қамнас оңыстығын болдыға де? Ата білі үйін аға қамнас әрі. Қамнас болар бұ. Ол жоң кені көрін. Ата наға ұның құлаған түгі оға біттейдім. Бары үйін бәй сөйхетін әлбәтек қынады бұйла. Оны үйттіптара кейін шөй болу етеуі. Ән өті үйттінің қайығыны, қолы бұры ұнақтарын. Барда пақа ұлпықы жағын әддір бұ. Тұппаттар өлеген әриен арылы өдір. Оны ол арылан барыңын? Атылан, өті атылы өп бұ. Өті хайын өнірі бәйлер ұлалар бұ өдіні. Бұл шы көр, Александр, қолы бұры бұ бір жон кейін әтамыяға әжірді, бұл ұнаға төрі әтәді. Оңтан кейін әтін ағыттан қолы бұры үйтін ұларған бұйын ұйғын. Күхім, мен бейім ұлы бұн. Оңна кейінлерге бер бәккен де? Хайынғы тұғым бейлер ұлан көрілді кейінлі. Отшығына? Ота мен күхім кейінлерге ұтарбияқтарын Жа, үйткен арығын тәғылалары жандыр? Әті, хейін ұлалар. Әлбатта, жебәкке, әті арығын ұлалар. Үйтінен аға, әлбатта. Әмі, оны бардың бәйін үлігінен арығын де. Үлілек. Әті, хайын үлілек, бінің мағас аға яқпы. Әті, хайын жандырға бейраған бұтықты? Әті, бәйін ұнақтақ ұмам. Әті форташқатын бейім аспырым, наға әжі болан деймін. Екендіғана бұтты яғылықтыра дейін. Бәтерің әр ең кәлін көрір? Кәл көрілдір. Ача, тақсан көрі бұд әні, сүйбілері? Бұлғаттар бұғы жалдар. Бұлғаны нақтар. Қайна ақырға бай әрге түй бұғы қарғы жәрі өйкеп бұтты? Қыраларым мана. Мен өте оттылды әрім барып әлінден оттыны. Әнді әнкенінді? Аха. Техника жүйіп. Осынан бұлырғылы традиционның өлі елір оғында. Техника жүйіп бәт. Анны көй.
كرتر ده سنه حغلاهم بولغا دي اها ما كره يا بجي كرن تي بو هنا تجي حق قولن تي وي تي تيل گنن اها جين اها تو موتر انا كبيتي اي بس اوچو اون كنا برن قلرو مبلين قس كرادستم ني ده حسد حسد اوتو تي هگدر دي تي تيلپن اها تيلپن اوتو تي سكراد هگدر انتم بلين كرن گره ايتي نختار خيارن گره بوهين ما بيد دهن مندك بكتي بيت تمو تناخ وقتي كرن گره باري چگاي باغايرا اي بو كهن بي هون گدا مندك جالر با كهن بي هنگ دهن دي توكا تگن دي گوتورن بيتر ات گيرل اها خطا نختار ده هر من تنم دي دا الستاندر اچا قلرو مندك للي هجر تي هي خ ين بو نهليك بهلغا ونا تخا هاي ستراتن سبيشاليستر او سخالر انت ها كمل هلدري باكا بيجينا تون نقول خانك مدي هوك بيلا بيل تهانا تدنا هاتين تو سيري نعن بهارا وحوم بهارا خسر مولر مي خون تقول تقلاب نايدي وقت تهير بنك تو وحوم بهارا مولر بحس تنو أول خانك مي كده بقى كده جاب الله مني بدي كني كمل هذا تقول خان هوك تقول دكتور تو وقت ين كمل هوا وقتنا بيم كده ما هو تو وتر درجار وتر قصيري هندا وتر برسي وتر دربار أنا بقولين شوي بعدك تين جوب سنان كه دخو تخ دخو كتخ سرقان هم بير وان تو تي هيدن كرا والله دي هم بير هم بير بيرمر بولانغن البخ شو هلا نقبي در والله دي وتر نقول ما أشوف يد بيتي بول اها أول عندك بيتي غير يخ بس تقول شر تير نادا والله دي تير نادا وتر هيم وتر نهم بير نهلك بحالك تنا رضام تو تير نادا وتر نقول ها وان شوي خطر نادا ити граннар гаин кытта кын хеп боллагайды ото граннар билбадыма муну хаанда кытты ватак болон ахай баппыны бүкүт билигин канна да сер боп бурууга кытаныктык турар александр агатын сирин бетигер көхөттөрөрү боллар багар сос контрактныңы үп карчылан кахайстыбатын сайыннары эбит ол эрен күн бүгүнгө жери боп бурууска айттары элек онтон котону тогуп отасуугуй Ухайба документа табыллыбакка. Ол эбетер Александр Бейден атыгар Ухайба көспөккө турар. Олор сылжыбыт жон Ухайбаттан аккастана бүттен сурук бербиттер. Онто бары Ухайба олокта, олоктаг жалтага сылжары бит. Же эти курдук Ухайба Александр атыгар көстөгөнү бийде, котонугар от тилдерер кыктак. Билиген үгүстер тыы сириттен кийин сирге көхөллөр. Онтон төттөрү тыы сиригер келбит, тыы кайыстыбатынан жарыктана сатыр кийеке, комоюу кыйын өйөбүл суугун керейте эбит. Онтан Александр Данилов кыга кыйырынан үлелир камсыр саналак. Барыта табыллы ден эрине каалыбыт. Канда нехилек баалыга ты кайсты батыгар чугас, онно жон олого турптак болар. Күндүк рачилер беги тойбокай нехилегер бар. Бир жикти үчүгөй багайы тур базага келен турабыт. Бу база бир уратыта ден манна ат сүрдер ипподромнах. Аны бу билген бияка жака айкы бутуунан бээте кылгыстык кепсияга. Аты ким дени? Бу бир тур база бут хорс кемпингден. Баруу да аттар тутабыт э бул ийнеке. Хорс гуруптан келбит аттар. Отон ол жонупсунун интересттах темит маннектерин мекпит. Кысы алака терин мекпит? Бу хүрбөйсыл август ыйгар арымып. Элок бурулуу жарабыппыт да же. Отой ыйгар оңступпут бир ийнен бар оңстонмут бу. Ипотровун ийин бар тан оңорон оңороттан бир ийгар оңоронмут. Август ыйгар жарылганмут жана. Мен ыңыранмут хиннет. Чагында да бу мен карагымдалы көрсөтөр бу барда ипотров. Чагында мен катчы телем барамын сүйрүк акка олорон барамын манын сайын сүйрдөкпүн сеп кыгын камтырыкпын сеп. Хиета хеджабыт на хабелер нык бакпыт сөтөк хүрүк аттан баспак тийм нэ аттан. Хоттан мен мен олоровун доллай. Мен олорого. Ата кыгын өттөтөр хыр хакатынын хеджабыт хыр кала аттакпыт. Онда понилар баалар. Оголор понилар голордобут. Эвтер улхан жон хыр кала кекелен болот. Мен эми хеджалар. Нашиди. Отон бутугуй. Бу сыяна турар. А бу кыгын боллагана улусны төгүлпүт. Ат хүйдүтөн ыппыт. Оно бу манна бу концерттар ине тэ открытие утранан республиканский үткөрө аны гор бүтөсү бул чут үттер көрө катар экен хака үттер экен ага оно бу сыныптар концерт бул бута оно үй атаксандар биле ат үйрөни херенин комментарий дылдыр бу ат барын хер индикелете эгенден кирсиндер бирге төрөбүт болаттар ян уанна аял корниловтар агаларын солун салган тыы кахайстыбатыгар сыстан бер тахарылакты күлелий камсы олороллор
Анығы жан сиерінен көрілері кен. Онтан ағалары Трофим Трофимович сонарсыннақ бұлчы сылғыт уанна дуабатчы дәбіт. Кені үті ғатын үйететер сылттан олаттары бұлырын, республикатағы әе үрдерілің ұдбыстыққатын тойбұғай көтәрі біттер. Жон Серге қайдақ тәрінен үлі қамсы оларырын көрен істен баран. Жон сыңялаңын тәрігі анан балаған тұттарға сананмыттыр. Устунан бірттен бір сана кейден олаттар білігін үлі өхігер сылжалылар. Жәе, әттігер мен білейін кәлліқпіне әме атқа хин оларықпын хөп бұл? Сүйрік аттары көріқпін хөп бұл? Сүйрік аттары көнішіне кейден. Көріқпін Ага. Кадыр барда сахагалы махоннах чаппарах да аккысыннах огустутуди. Кирем баран разы. Ары билем тук. Модернизированный огурс. Ага, андыгызованный го сахалыга угна манылы деми. Эппетти һәр генә. Чи оны бири кирҗик. Аны гирде билге петтир боҗи җоңма. Колыбыра олат түгәр беседка ди. Манна бу шашлык тыр си. Хәлинге төтөрдин олорон хәйиллар. Ол иттеми. Беседка те хачанлар беседка лаштыралар. Bir kiliğe bollatı, yurdun tıntakka ki hecilde yübileyi teriyeliler gər. Ondan konuğun iyice dapın? Bir de konuğun bartın bir de bit. Konuğun hepsin? Konuğun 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 bitince naralar duralılır. O narağa gelen tıhıdalılar. Çere, kiren görüyü hayan açacağına. Naha şüge. Atkı teriye haveyince, hatane, bilgin dağını hatane diye okurdum. Қадыры, сыңнялан жәйтер кәлбетші қадыры кейі мәні үші бағай ауырата хәп, олен қадыры кейі мәні үктен, қадыры көңіл түнін, үші көй бағай сылаға дағаны. Сыласын, ға. Шаманны тұқтар дақ бұд. Бәе бір тұқ бұд артына. Хорс кемпен деніме барты бәді хұрттақ. Жакейдір, таңыстыр. Мәні кәтектерін ең әпті? Аға, оны үті аққалар Кетем бараннар да. Эбет хатска энтеллер фото да сессия. Ай бу. Ой, ба мен страшно. Эй, ката де ори. Бу Аллахның кан килгене бу дур. Эй. Оны ол мен кан килгене. Кадык бәбетен жаки курдык аннан ка болади. Бу. Аха. Ок, село. Аха, ой бетте да. Аха. Да бер гәһәр мандык болар да. Эте жаки кеше профессиональный бер гәһәр. Бир эте турар ми? Манда хулла түстәк бине ин дөйе ин ухтак болади. Ол ин кадәр тух багая. Ырхан ине бит яхана. Ырхан защитный болот. Ага, защитный. Колу берете билеп петин доктор баалар ди. Шлемнер он ген барбат. Бу же бета туспан тохп болот. Колу бер хылгат хөлбек ки келен барды. Отын үксе күһүн хайын калла хала ярты. Онны кыгын эти биле өрөбүлдөргө ген. Жалдыр. Хин түрдөн кий батар ди манна. Түрдөн дин така ки хилжи бита. Юбилей гаманлык. Улу хана столлар килдер эбет. Ип бит хомос бит ин би хүнч ки хел бар. Оглор хен арелдер улу ди. Хен арен ха. Специально би оглорун хай келелдер арыжы да. Эген ул хин йыллар же келген хинжер гар эген хара төшүй условия төшүй. Онны те остын столны оңнулар, интернет бит вайфай бит ин барда бар. Музыка дейді қа музыка, караоке дейді қа караоке. Жәмені қолыбыра мен бір күнгі қоны кәдер бар ғанаты дәу болары? Кейі алтаттан ғасырды оң ғылы ден әріп қоны оғын, балтырға түгінші болар кейітті. Кейітттен де, аа, әріп жи? Бұ наралар на ғыталылар, оны плюс бұ, деба. Мән бүйірім бірін ме ғыталылар. Ота мен қолмақ көбін ғасырды оңтан алтаға дұ бес күнгі кәлек мен әріп Гелек көп, ата күніскі ден бар, оны кейхан еден. Күніс көттер біле олар дағы жанұры дұқыт жалылар. Оны тен кей әттер біле ұлған жанұр, бәдір көсі өлілер енген. Кейхан өтті қолы бір кейіттер тен шал еден, күніс көттер ағысты мәе ғойын. То онына біле түрәп күнне ақтарға ен қолы бір түрәп күнне абыс қой қайық бұтын. Та скид қал ғабыт әлбәк оғылағы еларға айын скид кәйін ұртты. Атан қолыбыра тұқ чей бұ әйгі нехелеккәп, бұ маңдық базалар еген қолыбыра улус кинерге ним бар булачылар эп эбетер жукуска кора тулатыгар ди колбыр элбах нехилени лахырга ди онтон колбыр яка бу той бохойго нехилекке бар битти хин кайдыр бейти дукут келдерер инде шугейди шугейт он ха жон интерьер ген жар дүксүн аттар бутар ди интерьер ген келдер бу бияха хыннялан атан хогусту хыннян аралар ин келдер тан онна биле туун бартын шудиктерин туктан убуен мурдакка жон келер онна
Раз гынне нарировсын албах ун тарулу гүн дүнүн ун тебле. Олар таджан аражия тарэдин бублигин ман гынналар ун тон гынналар инде курдук. Сылгылар турар сердеригер биһигине Аял Корнилов көрсөр. Убая Янтропимович командировкага сылжар эте. Аял икки тыгынча сүлбө бир сыллакка тыкаа истибатын министерстветтин ийинен ыытыллар же керген граныгар кыттан 5 миллиону ылан онан техника онна оттур оборудование атыласпыт. Хакалгылар годи просто. Хакалгылар. Мына бир атылды туруп. Базалаккан жана. Базалак. Кысыл күнү болду. Агон никеттен тагысты. Бахам өйүп бүттү. Же оны таханан бу, да? Оны таханан бүйрүктөр. Бүйрүк аттар эле. Сагылган айым жүгүн да. Болок кыра деп бүттен нийде бит. Аха. Папам туай кылгыт тагалап тоголор. Бир туай кулун түктөн агалаанча. Папа вот так галан кайсто булат. Ам нагастыр да? Нагастыр. Кадыр манды кала ытыры кыйын курдук ытыр ба синде? Ол басы түрү. Ой мамышки, нагатыр кыбай ди. Ай миги нагатыр кыбай генди да. Курдук та. Кыгыттар да? Нарым ба кайлар. Онда ба балары сүйдү деген жесе. Мен үйдү өпүн сиза кеде. Эй тагы балары сүйдү делдер деп мен айтабын. Үйдү. Бир окшоттур. Ой. Кайыр. Эй кир дир да. Эй кенелер эмне ди? Ой, кесети кыним багараганда. Бинер сүйдүк кендер хатык канада били витаминизациялары да. Күн ай суу жок канада, тарык канада, кам тарык канада. Кыра курдук бу атактарды. Тондуктар. Аха. Хага аттар бытылок атыптар. Ондук бу ди. Хакалар гыны хаталатын хаттак. Бирок саттары ди. Эби халыктаганы, эби эсперде кулган үрүй деп көрдүк ди. Атан, оны тоғамандык тоқ бадақта ұбыташы, бізде тоқ сейді дұқу ота ең шүгейді бұмандық? Ота бейді, аты үддіті денге бұлдырың аттан маңа жары қыран ағыл атып. Бір хақы аттан үдден біт, алғасы, ұнтары ұлу бар, ұнтары ұғар местілі ағылан баран жа ағылан. Онтан күнаттан анда? Онтан күнаттан анда. Отап! Ой! Ой-ой-ой! Еще куттал. Ой, ага, так-то. А там бы поняла, когда мы ралдары. Перехшаттыр, вместе дыры хрдаган билеллеры випутта. На, истегеннеры випутта кинеда. Ага. Ой. Ага, когда мы Ой-ой-ой. Вместе. Мен бәйім маңды құлақан аққа қата ағылым кәреті, бөніге олар өмеді. Қадары білі құттала қоқ болады. Бүйірі неді тәрі. Ой, баттар наға құттала ақтар де. Көресі көрір әкейіне. Ая, бұ құлыбыры бұ аттар ғытын әйге барды кәлі аттар дейтін де. Бардың бәғі тағалық қатседі. Мана ал бұл бұл маңы балар көріттен ал. Жүкіз кәйттен де. Хыналақтар бұл. Бир масыны болу ханы. Ба сыны ла. Кайда секрет бодок бол. Балтара мүлү. Келердин. Келердин де. Бу гатан коракка үйрө барар. Ота качыдын бир ростуктак болду да? Бир демеде кытында да жокту же. Вот бу именно кел битылгы. Хоруттан кел битылгы манна эбет бир хыл кыстык. Антан бир де үйрөктө. Коракка. Улейм бы кыстата тура. Ой. Да, манды кыргыбай экке олар ураты да, энергияда кайдагы. Энергияда улагат баларын кендер. Хакатын курдук бадактар. Ола манды олар да хазинек, кибетин букатыр курдук ананара бола. Тонлук бола. Ата тура олак өнүрүк күстө хоктак, а? Манды калар да болок. Бәйбін тұрық ұдық ананы ұқырдық бүнжі. Андрей, әм бі маңна қайда қыстынан тақсаған еді, бәйін саға аққа. Ата... Салған ағын ба? Хин таққа бүн не? Хин тақсаған де. Олақ спортсмені өткен бұттатшы олақ. Жау, ана еген күйті өк бәді, Андрей. Көй әріне бітті. Көйді қатан ба? Хәрен ғане, хәрі-хәрі-хәрі бәттіқ шығаға. Конечно, это ровно бирл было тут. Вот это было.
жүрбә үскү хүнүгер, да? Кергенин билим бир неге жер бит. Кергенин билим мин неге бетинен. Эми булатала. Булатала жер бит. Кылгы вопрогы гар эми. Ат вопрогы гар эми. А оны четур базы дим вопрогы жер. Ну мен эле бит вопрогы гар, оны мен булак кар жер. Эти жайжылар кир биттерге көрүй бу. Эй жайжы, бир менен хаши дип идеалы тур бу путчон эти жайжылар кийленнер ди. Кадерки куттанбатын хардар эбесеп. Деп окурдук байды браты Корниловтор лели камсы олороллор. Манна самай сүрүнө уолаттар ийтилеригер сытар. Кинлер кыра эддектен айылгага чугас, жөгө йоготугар ураты сыганнак боло улаппыттарыгар. Билиген кинлер сүрөктөрү себилүр жергинен жарыктаналлар, докуу таксаллар. Мантан урдук жол барды. Онтон маны түстөбүт кийинен агалары болар. Онан сетем быстыбат олох салганар, от оттуллар.